Croeso unwaith eto i'r Myfyrdod hwn. Yr wythnos hon, i ni'n dathlu Santes Dwynwen, a gael ddymuno dydd Santes Dwynwen arbennig i bob un ohonoch chi, a gobeithio bod y berthynas gariadus rhyngoch eich gilydd yn parhau ar eich aelwydydd. Ac hefyd, ni'n cofio am ddigwyddiad, un o ddigwyddiadau mwyaf erchyll hanes y ddynoliaeth, sef yr Holocost. A'r Ionawr 720, sef dydd Iau nesaf, i ni yn cofio am yr Holocost. Pam ddigwyddodd e? Beth oedd yn gyfrifol am y ffaith bod pobl hynod o ddrwg, evil yw'r gair yn y Saesneg, yn ddiwes, dim cyfieithiad digon pwerus o hwnnw dani yn y Gymraeg. Pam arwyneb ddiar caniataodd pobl yn yr Almaen a Gwlad Pwyl a rhannau eraill o Ewrop i bobl oedd mor ddrwg i gyflawni'r fath anfanwaith. A hynny mae'n ymddangos fel sef bod e'n ddiwrthwynebiad. Mae rhaid ni gofio bod hi'n adeg rhyfel, ac mae rhyfel yn caniatáu i bethau erchyll i ddigwydd. Dyna yw rhyfel mewn gwirionedd, pethau ofnadw. Mae rhaid ni gofio hynny. Ond pam oedd pobl gyffredin yn caniatáu hyn ddigwydd ac yn rhan o'r peth, yn gweithio yn y camps yma, yn y gwersylloedd yma, ac yn caniatáu i bethau ofnadwy ddigwydd, ac yn nhw yn ymwybodol o bod e'n mynd mlaen. Ond oedd y mwyafrif ddim, dyna yw eu hesgus nhw beth bynnag, dyna beth yn ddweud, bod nhw ddim yn ymwybodol o beth oedd yn digwydd yn y gwersylloedd yma. Ond pam nag nhw'n gwneud rhywbeth i ffindo mas, dylen nhw fod yn ymwybodol o beth oedd yn mynd mlaen. Difaterwch. Dyna un rheswm dros hyn. Difaterwch. Difaterwch y bobl gyffredin. Nawr, ni wedi sôn droion yn y gyfres yma o Myfyrdodau am bwyty'r ffaith bod Iesu a Duw, wrth gwrs, yn feirniadol iawn o'r arweinwyr sydd yn camddefnyddio i sefyllfaoedd a'i safleoedd i erbydd hunanol ac yn ecsbloitio'r tlawd ac yn gorthrymu'r tlawd ac yn y blaen. Ni wedi sôn sawl gwaith am hynny. Ond oedd nhw'n feirniadol hefyd o'r bobl gyffredin. Nid jyst arweinwyr y cenedloedd, nid jyst y rhai pwysig, nid jyst y cyfoethogion, ond yn feirniadol o'r bobl gyffredin. Cymerwch osodiad fel eiddo Iesu. Bydd allan i fersiwn Matthew o'r gosodiad yma nawr, pan bod e'n sôn am bentrefi yr ardal lle roedd e'n byw, a'r pentre roedd e'n byw ynddo. Gwaed i Chorazin, gwaed i Bethsaida, oherwydd petai'r gwirthiau wnaed ynoch chi wedi gwneud yn Tyrus a Sidon, buasent wedi edifarhau ers dalwm, mewn sach ien a lludw. Ond rwy'n dweud wrthych, caiff Tyrus a Sidon lai o ddioddau yn iddo farn na chi. A thithau Capernaum, a ddyrchefur di hyd y nef, byddai'n disgyn hyd uffern. Oherwydd petai'r gwirthiau wnaed yno ti wedi gwneud yn Sodom, buasai'n sefyll hyd heddiw. Ond rwy'n dweud wrthych, y caiff tir Sodom lai i'w ddioddef yn nidd y farn na thi. Boes bach, dyna i chi osodiadau, dyna i chi rybyddion. Nawr, y pentrefi mae Iesu'n sôn amdano, pentrefi oen nhw yn anghyfieithiad William Morgan, Wrth gwrs, dinasoedd yw'r gair sy'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio
y rhain. Mae hwnna'n gyfeithiad cywir o'r roeg, dinasoedd. Ond yn y cyfnod hwnnw, oedd dinas yn golygu beth i ni'n meddwl fel lle mae pobl yn byw, ynddo fe. Mae yng Nghymru dyddiau hyn, mae yna ffermydd yn cario'r enw dinas. Lan yr afon Cerdyn o fan hyn, mae dinas Cerdyn, ffermdy sydd wrth drod Brincyn, lle mae yna gair, hen fringair Celtaidd. A hwnnw oedd yn cael ei galw yn dinas Cerdyn. Ond bach iawn oedd nhw, pentrefi bach oedd y rhain. Mi roedd y bobl gyfoethog yn Galilea yn byw yn y dinasoedd. Oedd bobl bwysig, grymus, yn byw yn Tiberias yn Galilea neu yn Sepphoris cyn hynny. Ac yn y Decapolis, y bydde dinasoedd, y mawr, poblog. Pentrefi bach. Ac mae hynny yn dweud, wrthon ni hefyd, mae pobl gyffredin oedd yn byw yma. Pobl gyffredin. Ac mae Iesu yn ei rybuddio nhw. Yn dweud gwau arnyn nhw. Achos bod nhw ddim yn ymateb. Ddim yn ymateb i'r newyddion da. Achos bod nhw'n ddifater. Dim ots gyda nhw. Am beth oedd Iesu yn wneud. Dim ots gyda nhw am y neges. Hynod y bwysig oedd gan Iesu i'w chyflwyno. Dim ots gyda nhw. Nhw ddifater. Felly, meddai Iesu, i chi, o dan farn. Nawr ailadrodd beth mae proffwydi'r Hen Testament yn ei ddweud yma, Iesu, yn y fan yma, wrth gwrs, ac mae'n dyfynnu o'r proffwydi hynny. Enghraifft, mae'r dyfyniad a ddarchefyr di hyd yn ef pan bod yn sôn am Capernaum a byddai'n dysgu'n hyd uffer. Wel, mae hwnna'n arall eiriad o ddyfyniad o mas o lyfr y proffwyd Eseia. Ac mae hynny yn dangos bod Iesu yn poeni am y bobl yma oherwydd i difaterwch nhw. Nawr, mae Iesu hefyd yn sôn ac yn cymharu'r pentrefi bach yma ar lan môr Galilea a dinasoedd hanesyddol sydd yn cyfeiriadau atyn nhw yn yr Hen Testament. Tyrus a Sidon a Sodom o bob dinas. Ac yn ni'n gwybod am Sodom, ynddo fe. Nawr, mae Iesu hefyd yn dyfynnu mas o ddarn o'r Hen Testament lle mae cyfeiriad Eseia yn cyfeirio at y pethau dychrynllyd sydd yn digwydd yn Jerusalem. Ac os dro'n i Eseia pennod 59, mae ni'n clywed disgrifiad o beth oedd yn mynd mlaen yn Jerusalem. Yma'ch dwylo yn halogedig gan waed, a'ch bysedd gan gamwedd. Yma'ch gwefusau'n dweud celwydd, a'ch tafod yn sibrwd twyll. Mor gyfaes yw'r feirniadaeth yma o'r bobl bwysig neu hunan bwysig a chyfoethog, ynddo fe, y bobl sydd mewn grym. Nid oes erlynydd teg, na diffynydd gonest. Ond ymaint yn ymddiried mewn gwegi a llefaru o feredd, yn beichiogi ar niwed ac yn esgor ar drieni. Y mae traed yn rhithro at gamwedd ac yn brysio i dywallt gwaed diniwed. Fi'n licio'r hen gyfieithiad hwnna, gwaed gwirion. Gwirion yn yr ystyr o ddiniwed yn ystyr y de. Person gwirion yw person diniwed. Bwriadau maleisus yw eu bwriadau, distriw a diwedd sydd ar ei ffyrdd.
ni wyddant am ffordd heddwch, nid oes cyfiawnder ar ei llwybrau. Y mae ei ffyrdd i gyd yn gam, ac nid oes heddwch i neb sy'n ei cerdded. Nawr dyna y math o gymdeithas yma oedd yn bodoli pan oedd Eseia yn proffwydo. Ac mae Iesu yn defnyddio'r proffwydoliaeth yma ac rhaid tebyg iddi. Ac mae'n dweud yr un math o beth. Beth oedd yn bod ar bobl gyffredin, bod yn caniatau hyn digwydd. Gwelodd yr arglwydd, medde Eseia, beth oedd yn mynd mlaen yn ei gyfnod e. Gwelodd yr arglwydd hyn ac yr oedd yn ddrwg yn ei olwg. Nad oedd barn i'w chael. Gwelodd, a dyma'r feirniadaeth, gwelodd nad oedd neb yn malio. Rhyfeddodd nad oedd neb yn ymryd. Yna daeth ei fraich ei hun a buddigoliaeth iddo, cynhaliodd ei gyfiawnder ef. Dyna ni. Gwelodd nad oedd neb yn malio, oedd neb yn becso, oedd nhw'n ddifater o beth oedd yn mynd ymlaen. A dyna pam oedd yr Holocost yn gallu digwydd, yn dife. Ond pam y gymhariaeth yma gan Iesu o Tyrys y Sidon a Sodom a Gomora. Wel, mi roedd Tyrys y Sidon yn cael ei cyplysu yn yr Hen Testament gan y proffwydi. Wylwch drigolion y glannau, medde Eseia eto, masnachwyr Sidon sy'n tramwyo'r môr. A'i hon yw eich dinas brysur sydd ei hanes mor hen, a'i theithio wedi mynd â hi am sefydlu mor bell. Pwy a gynllunioedd hyn yn erbyn Tyrys Goronog? Oedd am masnachwyr yn dywysogion a'i marchnatwyr am fawrion y ddeiar. Arglwydd y lluoedd ei cynllunioedd i ddifwyno pob gogoniant balch. I ddiraddio holl fawrion y ddeiar. Beirniadaeth Duw o Tyrys a Sidon yn proffwydoliaeth Eseia. A beth oedd ei bai nhw? I balchder nhw, i mawrdra nhw, a'i difaterwch nhw o beth oedd yn digwydd i'r bobl dlawd. Ac ati. O beth am Sodom? Dyna i chi ddinas erchyll oedd Sodom. Yn ôl y tread yr Hen Testament o'r ddinas honno. Mae pawb yn meddwl am Sodom, mae bai mawr Sodom oedd beiau rhywiol, dyna fel mae pobl yn sôn am Sodom hyd, ond nid yna oedd awduron yr Hen Testament yn meddwl. Nid yna oedd Ezekiel, y proffwyd, yn meddwl amser oedd e'n sôn am Sodom, mae e'n cyfeirio at Sodom fel hyn. Ac mae e'n dweud bod Jerusalem yn chwaer i Sodom, achos bod hi mor debyg i Sodom yn ôl y proffwyd Ezekiel. Hyn oedd pechod dy chwaer Sodom, medde Ezekiel. Yr oedd hi a'i merched yn falch. Rwy'n peth a Tyrys a Sidon. Yn falch, yn gorfwyta, ac mewn esmwythyd diofal. Esmwythyd diofal. Neu esmwythyd difater. Ddim yn becso am bobl eraill. Dim ond am ei lles a'i bydd ei hunain. Ond ni roesant gymorth i'r tlawd anghennus. Hwna oedd bai Sodom yn ôl Ezekiel. A hwnna y bydde'n dod i feddwl pobl oedd yn clywed Iesu yn beirniadu y pentrefi yma o gylch môr Galilea. A hynny mae rhaid i ni gofio. Hynny sy'n creu difaterwch yw hunan les. Just becso am yr hunan a ddim poeni am neb arall.
Yn anffodus, mae pobl yn gallu troi'r hunan les, y duedd yma at hunan les, bechadurus. Pobl yn gallu troi i fod yn rhywbeth crefyddol hefyd. Mae'n y gyd yn ei wneud, i'w becso mewn ei neidiau bach ni'n hunain. A ddim poeni am eraill. I fi wedi fachub, full stop. Mae Duw yn ein galw ni i helpu pobl, helpu'r byd. I ni yn cael ein galw i gydweithio gyda'r arglwydd i achub y byd. Ac mae'n galw arno ni i ymateb i neges Iesu. I ymateb yn greadigol ac yn gadarnhaol. Gadewch i ni wneud hynny. Gadewch i ni yr wythnos hon wrth yn bod ni'n cofio am yr Holocost. Ddweud i ni mynd i wneud popeth yn ein gallu i rwystro'r fath beth i ddigwydd eto. Neu popeth yn ein gallu i rwystro'r rhyfeloedd sydd yn esgor ar bethau erchyll fel hyn. Popeth yn ein gallu i helpu i achub y cread hwn. Ac i helpu'r rhai sydd yn dioddau oherwydd yr hunanoldeb ofnadw yma sy'n meddiannu ein gwareiddiad yn diwylliant ni ac yn gwneud ni'n ddifater. Gadewch i ni ymateb i efengyl Duw yn Iesu Grist a dilyn Iesu. Yn ffordd cariad. Ie, cariad fel i ni'n cofio ar ddydd Santes Dwynwen. Ond cariad mwy na serch dau berson at ei gilydd. Cariad at greadigaeth Duw. O Dduw helpa ni i ymateb i'r efengyl hon mewn modd gwbl gadarnhaol a gwneud hynny yn enw Iesu. Amen.